افسانه‌ای بزکی جینگلپو از افسانه‌های خلقی تاجیک. بود نبود یک بزکی جینگلپو. بزک 3 بچه داشت. نامی یکمش علولک، نامی دویمش بلولک، نامی سیومش خشتکی سری تنورک بود. بزکی جینگلپو هر روز به چراگاه روان شده و بچه هایش می گفت علولکم، بلولکم، خشتکی سری تنورکم. من به چراگاه می روم. برای شما در شاخکم علف، در دهانکم آب، در پیستانکم شیر می آرم. در را به هیچ کس نگشایید. یک روز بعدی رفتن بزک به پیش در خانه وی سگ آمده آواز کشیده گفت علولی من، بلولی من، خشتکی سری تنوری من، زودتر در را گشایید. بزغاله ها سگ را از آوازش شناخته در را نگشادند. سگ ناعلاج گشته رفت. بعدی چند وقت شغال آمد و آواز کشیده گفت علولی من، بلولی من، خشتکی سری تنوری من، زودتر در را گشایید. اما بزغاله ها آواز شغال را نیز شناختند و در را نگشادند. شغال ناامید شده رفت. دیری نگذشته گرگ آمد. گرگ از پشت خانه ایستاده گپی بزک جینگلپو را شنیده بود. وی مانندی بزک آوازش را مهین کرده گفت علولکم، بلولکم، خشتکی سری تنورکم، در را گشایید. در شاخکم علف، در دهانکم آب، در پیستانکم شیر آوردم. بزغاله ها گرگ را مادرشان گمان کرده دری خانه را گشودند. گرگ به خانه تاخته در آمد و بزغاله ها را خورده گریخته رفت. بیگاهی بزکی جینگلپو از چراگاه آمد. به خانه در آمده دید که نه علولک است و نه بلولک و نه خشتکی سری تنورک. بزک حیران شده بچگانش را جیغ زد علولکم، بلولکم، خشتکی سری تنورکم، شما در کجایید؟ در شاخکم علف، در دهانکم آب، در پیستانکم شیر آوردم. اما از هیچ جا آوازی بزغاله ها نبرآمد. بزک زار زار گریسته و خود گفت علولک و بلولک و خشتکی سری تنورکم را سگ خوردگیست. وی به خانه سگ رفته و بالای بامش برآمده با پایهایش دوب دوب زد. سگ شنیده پرسید کیست در بامک لرزانک من؟ خاک می ریزد به آشک یفغانک من. آشک یفغانک من شور شد، چشمک مهمانک من کور شد. بزک جواب داد منم بزکی جینگلپو، میزنم به هر دو پا. علولی من تو برده ای، بلولی من تو خورده ای، خشتکی سری تنوری من تو خورده ای، برو به جنگ شاخی من. سگ از ترس دمش را خم کرده لرزان لرزان گفت نبرده ام علولی تو، نخورده ام بلولی تو، ندیده ام خشتکی سری تنوری تو، نمی برام به جنگ شاخی تو. ای بزک نغز می دانی که من دشمنی تو نی. خوبش به پیش شغال رفت. بزک به پیش شغال رفت و به بام خانه او برآمده با پایش دوک
дук зад. шағол дук-дукро шунида пурсид: кист дар бомаки ларзонаки ман? хок мерезад ба ошаки явғонаки ман. ошаки явғонаки ман шӯр шуд, чашмаки меҳмонаки ман кӯр шуд. бузак овозашро баланд карда гуфт: манам бузаки ҷингелапо, мезанам ба ҳарду по. ту бурдаи алӯли ман, ту хӯрдаи булӯли ман, ту хӯрдаи хиштаки сари танӯри ман. баро ба ҷанги шохи ман. шағол гапи бузакро шунида аз тарс ларзида гуфт: набурдаам алӯли ту, нахӯрдаам булӯли ту, надидаам хиштаки сари танӯри ту, намебарам ба ҷанги шохи ту. бачагонатро гург хӯрдааст, ба пеши гург бирав. бузак ба ҳавлии гург рафта ба боми хонааш баромаду бо ғазаб ба пой кӯфтан гирифт. гург бо қаҳр пурсид: кист дар бомаки ларзонаки ман? хок мерезад ба ошаки явғонаки ман. ошаки явғонаки ман шӯр шуд, меҳмонаки азизи ман кӯр шуд. бузак хашмгин шуда сахттар дук-дук зад: манам бузаки ҷингелапо, мезанам бо ҳарду по. ту бурдаи алӯли ман, ту хӯрдаи булӯли ман, ту хӯрдаи хиштаки сари танӯри ман. баро ба ҷанги шохи ман. гург мағрурона қоҳ қоҳ хандида ҷавоб дод: ман хӯрдаам алӯли ту, ман хӯрдаам булӯли ту, ман хӯрдаам хиштаки сари танӯри ту. мебароям ба ҷанги шохи ту. гург аз хонааш баромад. ҳарду маслиҳат карда ба ҳамин қарор омаданд, ки аввал ба пеши усто раванд. боз шохашро, гург дандонҳояшро тез кунад. бузак ба хонааш омад, аз шираш кулчаҳои қаймоқӣ пухт ва ба назди усто рафта хоҳиш кард: усто, шохҳоямро тез кунед. ба шумо кулчаҳои қаймоқӣ овардам. ба усто кулчаҳои қаймоқӣ бисёр маъқул шуданд ва ӯ бо чархаш шохҳои бузро аз алмос ҳам тезтар кард. гург поида истода буд, ки бузак ба усто чӣ савғотӣ мебарад. дид, ки бузак хок барин чизи сафедро ба оби сафед омехта карда хамир карду кулча сохт. гург ҳам кофта аз куҷои хоки сафед ёфт. аз таги шаршара оби сафед гирифт, хамир карда кулча сохт ва дар офтоб хушконда ба назди усто бурда дод. усто, дандонҳоямро тез кун, ба ту кулчаи қаймоқӣ овардам. усто кулчаҳои гургро гирифту дам назада дандонҳои гургро якта кашида ба ҷояшон пунба шинонд. гург хурсанд шуда ба ҷанги бузак рафт ва ҳавобаландӣ карда гуфт: бузак, аввал ту бизан, то ки бо армон намурӣ. бузак бошад хоксорона гуфт: аввал ту бизан. гург аз дур давиду бо дандонҳои пур аз пунба ба бузак ҳамла кард. баробари дандон задан чигитҳо ҳама рехтанд. ҳатто мӯи бузак озор наёфт. баъд бузак аз дур давида бо шохҳои тези алмосаш ба шиками гург зад. шиками гург кафида аз дарунаш алӯлак, булӯлак ва хиштаки сари танӯрак зиндаю саломат баромаданд. бузғолаҳо шоду хурсанд шуда ҳамроҳи модарашон давон ба хонаашон рафтанд.